Ndi ndawo ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mawa uno muli ndi ine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera mawa alumbiritsa mamembala a komiti yoti ifufuze chomwe chinachititsa ngozi ya ndege kumtungwa ku Mzimba. Apolisi ati mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu mawa. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mpikisano wa TNM. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera mawa alumbiritsa mamembala a komiti yoti ifufuze chomwe chinachititsa ngozi ya ndege kumtungwa ku Mzimba. Anthu asanu ndi anayi kuphatikizapo yemwe anali wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima anafa pa ngoziyo. Komiti iyi ikuyembekezeka kupereka zotsatira zake kwa President Dr. Lazarus Chakwera pasanafike pa 30 Novemba. Nayu Blessings Kanache ndi nkhani yonse. President Dr. Lazarus Chakwera wakhazikitsa komiti yoti ifufuze za ngozi komanso chomwe chinachitika kuti ndege ya asilikali ankhondo a dziko lino a MDF igwe pa 10 June chaka chino ndi kupha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi anthu ena asanu ndi atatu. Chikalata chomwe achitulutsa amaofesi a president ndi nduna chati mamembala a komiti iyi ndi awa: opampando ndi Justice Jaba Alide, ndipo mamembala ndi Monsignor Patrick Tawale, Pastor Tony Nyirenda, Bishop Mary Nkosi, Dr. Sunduzwayo Madise, Inkosi Amakosi Mbera 5, Senior Chief Makwangwala, a Justin Nkandawire, Brigadier Consgrove Mituka yemwana pomwe pa ntchito, a Emma Kalia, a Sylvester Namiwa, a Dixe Kwatani, Professor Nyengo Mkandawire, a Alan Chinula AC, a Esther Chuoko, Animia Kambiri Nzembe, a Lydia Chuota, Dr. Ruth Mwandira komanso a Miriam Wemba. Mlembi wa komiti iyi ndi Chizaso Nyilongo ndi Apo Chuocha. Chikalatachi chatinso anthuwa ayamba kugwira ntchito yawo panopa. Chikalatachi chati anthuwa awalumbiritsa kukhala mu komiti iyi lolemba likudzali ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe. Chikalatachi chafotokozanso kuti ripoti la kafukufukuyu akuyenera kudzalipereka kwa president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pasanadutse pa 30 mwezi wa mawa. Ndipo anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zomwe zimachitika mdziko muno ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kukwaniritsa zomwe anayankhula kuti azakhazikitsa komiti yoti ifufuze chomwe chinachititsa ngozi yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa 10 June chaka chino. Katswiri pa nkhani za ufulu wa anthu aundule mwakasungula wati ichi ndi chitsimikizo kuti boma lake likuchita zinthu poyera. Iwo akufotokoza. Mwina ndikuthokoza president chifukwa chokhazikitsa commission of inquiry imene komanso kukwaniritsa lonjezo lawo kuti akhazikitsa commission of inquiry kuti ifufuze za ngozi imene ya ndege, ndipo chofunikira kwambiri kwathokoza president chifukwa chokwaniritsa lonjezo limene. Commission imene muli taona ndithu muli anthu ndithu odziwika kwambiri mdziko lathu la Malawi, ndipo mmodzi mwa anthu ndi bambo Sylvester Namiwa amene ndithu akhala kulankhulapo kwambiri pa kuchedwa kwa kukhazikitsidwa kwa commission of inquiry, ndipo ndikhulupirira kuti ukhala mwayi iwo ngati Namiwa ngatinso ngati commissioner kuti apereke nkhani zimene akuziziwa, apereke information imene akuiziwa kukhudzana ndi ngozi imene ya ndege. Ndikupemphanso Amalawi kuti apite ku commission, abwere ku commission kuti azapereke maumboni amene ali nawo. Commission ikhale ndi report komanso ma recommendations abwino amene angathandize kuti zimene zinachitikazi sazachitikenso. Ndipo ndi pemphero langa kuti commission imeneyi ndithu ndi ma recommendations ake ndi report yake igwiritsidwe ntchito kuonesesa kuti
ma recommendations amenewo asatidwa. Boma lakhazikitsa mwezi wa Novemba kukhala mwezi okumbukira maphunziro komanso kukondwerera aphunzitsi mdziko muno, ndipo izi zizichitika chaka chilichonse. Nduna ya zamaphunziro amadalitso Kambawu Awirima yayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okondwerera tsiku la aphunzitsi pa dziko lonse. Tili ndi ripoti. Aphunzitsi ochokera zigawo zonse za maphunziro mdziko muno anasonkhana mu mzinda wa Lilongwe pa chikondwerero cha tsiku la aphunzitsi pa dziko lonse. Aphunzitsiwa akondwerera tsikuli pamutu wakuti kulemekeza mawu a aphunzitsi kupita patsogolo ndi mgwirizano watsopano pa maphunziro. Nduna ya maphunziro amadalitso Kambawu Awirima yati pofuna kulemekeza komanso kulimbikitsa aphunzitsi, boma lapatula mwezi wa Novemba ngati mwezi wokumbukira ntchito za maphunziro mdziko muno. Ndunayi yati unduna wawo ukuzindikira kufunikira kwa zomwe aphunzitsi amachita posula ophunzira msukuluzi. Pozindikira ubwino wa maphunziro ndi meneso a president akhalira akufotokozera a president a Dr. Lazarus Chakwera nawonso amene amayika kwambiri maphunziro pa mtima pawo chifukwa akudziwa kuti masomphenya aja ayika mu 2063 sangachitika wopanga maphunziro. Tayikanso mwezi wa Novemba kuti kamamaliza kuwasangalalira wakumbukira aphunzitsi athu amene alofunikira kwambiri. Mwezi umene tikhalenga tikungopitiriza tikhalenso tikuchita zinthu zosiyanasiyana zokhudzana ndi maphunziro. Aphunzitsi 204 asukulu za primary, secondary komanso ophunzitsa m'makoleji osula aphunzitsi alandira ndalama komanso njinga mwazina kamba kozipereka komanso kugwira bwino ntchito yawo koposa anzawo. Chipani cha Malawi Congress MCP chati sichichita nawo ndale zoononga zodana komanso zolozana zala, koma m'malo mwake chipitiriza kugwira ntchito zachitukuko zolozeka zomwe zidasinthe miyoyo ya anthu mdziko muno. Ofalitsa nkhani za chipanichi a Jesse Kabwira anena izi mdera la Mfumu Masula ku Mitundu, komwe anakaona momwe ntchito yomanga nyumba ya atsikana achi alubino ikuyendera. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Iyi ndi nyumba yomwe linlelata komanso siyana kamu mtengo omwe ndi atsikana pachibale ndipo ndi achi alubino akhala akukhalamo kwa nthawi yayitali. Monga momwe zakhala zikukhalira mzaka zambuyomo, atsikanawa ati akhala akukumana ndi zovuta zambiri kumbali ya chitetezo, monga momwe siyana akufotokozera. Yambirira tumagona vaja kaija nikateka nyumba kakang'ono kaja ndiye kumabwera wanthu amata kogoda kumaifeseti mukwanitsa kutsagula munthu asamudziwa. Nikuthokoza zedi chifukwa munandiganizira kundimangira nyumba yotetezeka yopanda chiopsezo chilichonse, ndikuthokoza pamenepo. Ofalitsa nkhani wa chipani cha MCP a Jesse Kabwira ati chipani chawo chikuyika pa mtima umoyo wa anthu mdziko muno posatengera kusiyana. Iwo ati chipanichi chipitiriza kugwira ntchito ndi kuzikwaniritsa kuti umoyo wa anthu achi alubino usinthe powateteza, kuwapatsa mwayi ndi kuwathandizira m'magawo osiyanasiyana. Kwa Chakwera munthu achi alubino ndi Malawi palibe cholakwika, ndipo tifuna kuti adzikhalamo masuka, adzikhalamo tinayeso dziko linolo ndi lake, pasakhale kusiyana munjira iliyonse pakati pa munthu achi alubino ndi amene asali achi alubino. Mukati muonetsetse ku Congress tili ndi ma councillors, tili ndi ma member of parliament, panopo tikakhala kuti tikupafe timakhalapo tonse, tilibe sitijambula malire kuti akwakuti pano ayi. Agogo awo atsikanawa adyika Selemani ayamikira boma pomangira zidzukulu zawo nyumbayi, ndipo ati ithandiza kusintha umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Malinga ndi Akabwira, boma lamanga nyumba zoposa 60 za anthu achi alubino ndipo nyumba 57 zatha kale. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa alumbiritsa mamembala a komiti yoti ifufuze chomwe chinachititsa ngozi ya ndege ku Mtungwa ku Mzimba. Apolisi ati mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu mawa. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa timu ya Maite Mukulu Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mpikisano wa TNM.
2063 kufika 2063 akale wokomera aliyense achinyamata tigwirane manja otukula malawiyo achinyamata tikale patsogolo otukula malawiyo malawiye malawiyo wozimira paeka malawiyo wokomera aliyense Malawi 2063 kusintha dziko lathu mokomera aliyense. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Anthu akhala pabanja nthawi yayitali kenaka mambo akuzavumbuluka kunena kuti mayi pepanitu ndinapophonyetsa ndinabereka mwana kunjaku ndiye ndimapempha kuti mwanayo abwere pano. Mamuna palibe chifukwa chomuyikira kumbuyo ndipo azimayi timanati mamuna wanga sangapange kuti tingonati mwina sanganyenge. Inenso ndikugwirizana nazo mwanayo abwere. Chifukwa chani ndikuti mwana uyu abwere? This is an innocent creature. Mwana uyu pamaso pa Mulungu alibe tchimo ndi munthu. Ineyo ndithu ndiyoti mwana amene asabwere akhale komweko ngati afuna kumuthandiza azimuthandizira komweko. Mwanayi athandizike ali kumene aliko koma abale ake awatani awadziwe. Mkhululukireni amene ndi mamuna wanu chifukwatu ine simunganame kuti iye adzapita sadzapitanso koimetseni chikondi mkhululukire ameneyoyo ndithu ndi mamuna wanu. takulandiraninso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Apolisi ati mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu mawa. Chikalata chomwe mneneri wa polisi mdziko muno apita Kalaya asayinira chikuonetsa kuti mbali yayikulu yakafukufuku yachitika ndipo awatsegulira mlandu. Padakali pano akalaya ati apolisi sanganene chomwe akuwazenga Kaliati panopa kamba kuti akuteteza mboni za mlanduwu komanso kuopa kusokoneza kafukufuku yemwe akupitirira. Ndizoona mu chikalata chimenechi ifeyo apolisi tikuwadziwitsa amalawi za mmene tikuchitira ndi kafukufuku wathu okhudzana ndi nkhani imene tinamangira a Patricia Kaliati yokhudzana ndi kuchita upo ndi anzawo pofuna kupalamula mlandu wakulu. Kafukufuku ameneyu ali patsogolo ndithu ndipo ali patali ndipo iwowa Kaliati tinapatsa kale mlandu umenewu panga charge ndipo iwowa akaonekera ku court lolemba pa 28 October 2024. Timafuna tatsimikizeso amalawi komanso iwowa Kaliati kunena kuti nthawi imene iwowa ali mchitoko mwathu ufulu wawo wachibalidwe ukulemekezedwa makamaka okhudzana iwowa ngati mzimayi. Choncho anthu onse asadandaule chifukwa Kaliati ufulu wawo onse ukulemekezedwa. Timafunanso titsindikepo kunena kuti ndi mmene alili kafukufuku wathu paka dali pano ifeyo ngati apolisi singanene zonse zokhudza mlandu umenewu kwa amalawi chifukwa zikhoza kusokoneza mmene kafukufuku wathu akuyendera. Koma ndithu kafukufuku ameneyu akuyenda bwino ndipo tikupita ndi chitsogolo ngati apolisi. Mawanja 1050 am'maboma Chiradzulu, Palombe ndi Msanje akuyembekezeka kulandira ndalama zokwana 100,000 kwacha mwezi uno kuchokera ku mabungwe ya Action Aid ndi Covework zothandiza mawanja ovutika. Izi zikutsatira kukhazikitsidwa kwa ntchitoyi m'boma la Chiradzulu ndi mabungwe awiriwa. Chisomo Break wafika ndi zambiri mulipotire. Malinga ndi mkulu wa bungwe la Action Aid kuno ku Malawi Mayi Yandula Chipeta, mawanja omwe apindule ndi thandizoli ndi ovutikitsitsa achikulire omwe sanalandirepo thandizo ngati ili komanso mawanja omwe amakhala ana okhaokha. Linga chathu ndicho kuti ndalama imene ithandizire mabanja amene akusowa chakudya amenenso anapezeka kuti katundu wawo komanso mwina pokhala pasokonekera chifukwa cha Cyclone Freddy athandizike kuti apeze chakudya ndicho linga chokuti athe kukhala moyo wabwino wapamwamba. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Dotima a Moses Chimphepo anati ndizolimbikitsa kuona mabungwe ochuluka akuyankha pempho la President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera
pothandiza mabanja okhuzidwa. Ntchito iyi ndi yayikulu kuti apresident afike ponena kuti tiyeni tigwirane manja tithandizane. Anaona kuti anthu amene akuvutika ndi ambiri, mwatero kumafunika ndithu anthu angapo agwepo apereke chithandizo. Ndithokoze kuti lero Action Aid ndi bungwe limodzi limene labwera patsogolo kusathandizira anthu amene akuvutika ndi njala panopa. Ndipempheso mabungwe ena kuti ateronso. Ndimafuna ndengerepo mwayi kuyamikaso mabungwe ambiri amene ndithu amvera pempho la state president. Pakadali pano DC wa boma la Chilazulu a Francis Matewere ati bomali lachitapo ntchito zina zothandiza mabanja omwe anakhudzidwa ndi ng'amba komanso namondwe Fred. Paka wali pano Nkhani ya namondwe anthu ena tidasamusa kutola kutawuchira amene mwezi wawo wose unapita tidayika kuikolongekawo. Ntchito imene inathandizidwanso ndi ofisi ya mapresident okuma Dr. Joyce Banda Masa Dr. Bakili Muluzi kupeza mabungwe ndi anthu ena kuti athandize kuamalira zinyumba zawo. Report la ENFAC linaonetsa kuti anthu 5.7 miliyoni mdziko muno ndomwe akhudzike ndi njala chifukwa cha ng'amba ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Chisomo Break, MBC Chilazulu. Achinyamata mdziko muno awalimbikitsa kuti athandize polimbana ndi kusintha kwa nyengo ndi cholinga choteteza mibado ya mtsogolo ku mavuto omwe amadza kamba kazotsatira za kusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la National Youth Network on Climate Change a Dominic Nyasulu ndiye wanena izi ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu komwe bungweli limaphunzitsa achinyamatawa njira zothandiza kulimbana ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Jackson Sichali wadza ndi ripoti. Pozindikira mavuto osiyanasiyana omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo, bungwe la NYNCC lamba kuphunzitsa achinyamata ndondomeko zomwe angagwiritse ntchito polimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Poyankhula kwa achinyamatawa ku sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NYNCC a Dominic Nyasulu anati kugwira ntchito ndi achinyamata polimbana ndi kusintha kwa nyengo ndikufunika kwambiri kamba kuti iwowa ndi atsogoleri amawa. Iwo anati achinyamata akuyenera kupatsidwa mwayi odziwa kufunika kolimbana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo popeza ali ndi kuthekera kopeza mayankho pa mavutowa. Ifeyo ngati network timapanga ma assessment osiyanasiyana ku nkhani ya mamembers athu kuti ali ndi kuthekera kuti mwina akuzotenga nawo gawo lalikulu pa nkhani za kusintha kwa nyengo komanso kuthesa mavuto kapena ululu umene umabwera kamba kakusintha kwa nyengo. Ndezonsezo kuti ifeyo tipange achieve tena tikhale kuti mamembers amene akuzindikira pa nkhani ya udindo wawo komanso utsogoleri kuti tikamanena kuti achinyamata aja azitenga nawo gawo ma decision making bodies azikhala kuti aliso ndi agenda ya achinyamata. Mmodzi mwa akatswiri pa nkhani pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu akumbukani Mzengereza anati achinyamata ndi atsogoleri amawa kotero kugwira nawo ntchito limodzi zitha kuthandiza kukwanitsa masomphenya aboma pa chitukuko maka pophunzira ukadaulo opanga katundu ndi zinthu zina posawononga zachilengedwe. Ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali kwambiri, ndi mwayi waukulu ngati dziko chifukwa cha mene chilili chiwerengero chathu kumalawi kunoko anthu ambiri ndi achichepere amene sanafike zaka 40 komanso ambiri ndi amenenso akugwira ntchito zosiyanasiyana. Ndiye ndi chinthu chofunika kwambiri ngati nsanamira za dziko linolo mmene amanenera pa Malawi Agenda 2063 kuti chilengedwe ndi chofunika kusamalira. Mmodzi mwa achinyamata omwe anali nawo pa mwambowu, Beatrice Mbamba, anati maphunzirowa amutsegula maso maka pamomwe angathandizire anthu akumadera akumidzi kuti adziwe zakuyipa koononga zachilengedwe komwe kumadzetsa mavuto osiyanasiyana. Ndikauza anthu ena makamaka amene ali mu department ya umoyo kuti kusintha kwa nyengo sikumangopanga affect ulimi komanso zimapanga affect anthu in terms of ukhondo wawo, umunthu wawo ndi thanzi lawo. Malipoti akusonyeza kuti mchaka cha 2016 ku Mzuzu kunachitika ngozi yosefukira kwa madzi pamene madera 15 anakhudzidwa ndi ngozi iyi mu mzindawu ndipo anthu 19,000 anachoka m'madera omwe amakhala pamene ena anamwalira. Jackson Sichali, MBC Mzuzu. Mneneri wa chipani cha Malawi Congress Jesse Kabwira wapempha anthu mdziko muno kuti alembetse mkaundula wa voti akayamba m'madera mwawo ncholinga choti chitukuko chomwe boma la MCP likuchita chipitirire. Akabwira anena izi ku mitundu boma la Lilongwe pomwe anayendera nyumba za polisi zomwe boma likumanga pa polisi ya mitundu.
Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Ogwira ntchito zachitetezo mdziko muno akukhala mu nyumba zomwe anazimanga kalekale zazing'ono komanso zomwe sizoyenera kukhalamo. Ichi nchifukwa chake boma likumanga nyumba zachitetezowa kuti adzikhala malo abwino ndi olemekezeka. Pakadali pano nyumba zambiri zatha ndipo zina akuzimangabe. Ofalitsa nkhani ku chipani cha MCP a Jessica Bwira anayendera nyumba zomwe akuzimanga pa polisi ya mitundu pomwe zisanu ndi imodzi azimaliza ndipo zina 10 zosanjikizana akuzimangabe. Mawu ake atayendera nyumbazi akabwira ati masomphenya achitukuko a 2063 akudalira chitetezo chokhazikika m'magawo amalonda komanso moyo wa anthu mwa zina, ndipo ati chifukwa chake boma lachilimika poonetsetsa kuti achitetezo mdziko muno adzikhala ndi malo abwino okhalamo. Tufunitsitsa monga chipani kuti poyendetsa boma ku polisi kupange attract ana ophunzira kwambiri. Nekunoko chinthu china chimene amayang'ana munthu akamamaliza school ndiyoti kodi ma work conditions achite mene ndikufuna ndi atiwo. Ife tikufuna polisi ikhale destination ya ma graduates and ma masters holder, ma PhD holders. Mfumu kulera ya mderali yati mafumu ndi okondwa ndipo akuthokoza boma chifukwa cha chitukukochi. Chimenechi tinachiyamika koposa poona apolisi imene amatani amavutikira chifukwa chosowa nyumba amakhala m'malendi kunoko nyumba zake zinezotani ndi zochepa. Ndiye zina zake zikamachitika apolisi aja tikamayitana amatenga nthawi kuti atani atifikire. Pansi pa ntchitoyi achinyamata 150 ozungulira dera la mitundu ndiomwe apeza ntchito. Makioni Ndalama ndi mmodzi mwa iwo. Ayimaona lovutirapo kozo loko limalika funa peza sopo apachidwa nalovutika madziwa nthawi ino mavuma nkhanyo ndi morani kodi ndiosowa. Koma kubwera kwa ntchito iyi kuyithandize for kudalira kuti pachani kodi tilipa ntchito ndalama simarisowa. Boma linalonjeza kuti limanga nyumba zachitetezo amdziko muno zokwana 10,000. Beatrice Mwape, MPC Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Blades yagonjetsa timu ya Mighty Mukulu Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mpikisano wa TNM. Masewerowa anachitika pa bwalo la Kamuzu masana loweruka. Amini Musa wadza ndi ripoti. Masewerowa omwe amatchedwa kuti Blantyre Derby pa Chingerezi anali achinamba 77 ndipo timu ya Wanderers yomwe ili ndi mwayi opambana ligi ya chaka chino inali ndi chiyembekezo choti itola mapointi atatu pa Bullets kuti ilimbikitse mpikisano wake ndi timu ya Silver Strikers yomwe akusiyana nayo mapointi asanu ndi amodzi. Timu ya Bullets inakanitsitsa zimenezi ndipo inamwetsa chigoli choyamba patangodutsa mphindi zisanu ndi imodzi masewerowo atangoyamba, chomwe anamwetsa ndi katswiri wa ku Zimbabwe Ronald Chitiyo. Pamenepa nkhondo yolimbira mapointi atatu komanso ufumu wa mzinda wa Blantyre yayi inatentha kwambiri. Timu ya Wanderers imayesetsa kupanikiza kuti ipeze chigoli chofananira mphamvu. Mphunzitsi wa timu ya Bullets Kalisto Pasua anaonetsetsa kuti izi zisachitike ndipo mkati mwa chigawo choyamba osewera wakale wa timu ya Mighty Wanderers Adepocho Babatunde anamwetsa chigoli chachiwiri cha Bullets ndipo anakapumulira chigawo choyamba akutsogola ndi zigoli ziwiri kwa du. Mchigawo chachiwiri mphunzitsi wa timu ya Wanderers Meke Mwase anayesa kusintha osewera ena polowesa osewera monga Blessing Singini, Francisco Madinga, Balikinyo Makonyongo, Gad Chirwa komanso Clement Nyondo, koma izi sizinaphuleka anthu kwenikweni chifukwa timuyi inangokwanitsa kupeza chigoli chimodzi chokha chomwe anamwetsa ndi Sama Tajong. Chikhulupiriro cha Wanderers choti atha kuchoka ndi kanthu pa masewerowo chinachepa pomwe oyimbira David Chinoko anatulutsa mtsogoleri wa osewera wa Wanderers Lawrence Chazia kamba kugwira mpira mwadala komanso kukalipira oyimbira. Masewerowa anathera mokomera Bullets popambana ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Zateremu timu ya Bullets yasuntha pa mndandanda wa matimu amu mpikisanowo kuchoka pa namba 4 kufika pa namba yachitatu ndipo ina mapoint okwana 40 pomwe Wanderers idakali pa namba yachiwiri ndipo ina mapoint okwana 44. Kugonja kwa Wanderers kwapereka mpata ku timu ya Silver Strikers kuti iwathawe ndi mapoint 9 ngati ingagonjetse Sivo masana ala Mulungu. Mu masewero ena omwe anaseweredwa loweruka matimu a Chitipa United ndi Dedza afanana mphamvu pomwetsana zigoli ziwiri kwa ziwiri pomwe matimu a Moyale Barracks ndi Nzuzu City Hammers nawonso afanana mphamvu pomwetsana zigoli ziwiri kwa ziwiri. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo mumaliza nkhanizi na insomito yake. President Dr. Lazarus Chakwera mawa alumbiritsa mamembala a komiti yoti ifufuze chomwe chinachititsa ngozi ya ndege kumthungwa ku Mzimba. Apolisi ati mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati akaonekera ku bwalo la milandu mawa. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yagonjetsa timu ya Mighty Mukulu Wanderers
ndi zigoli 2-1 mu mpikisano wa TNM. Munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.